Matou te manaomia o ia nei. Aua o lou faatasi mai matou te lagona ai. Ua e afio mai ma faauu mai. Afio mai a lou agaga i le sauniga nei. Matou te manaomia o ia nei. Aua o lou faatasi mai matou te lagona ai. Ua e afio mai ma faauu mai. Afio mai a oe, lo matou Alii. Ma faauu mai i le sauniga nei. Aunoa ma lou agaga e faauu mai. Matou te le lagonaina lou pai mai. Afio mai a lou mamalu faatumu i le mea nei. Lau faauuga e manaomia nei. Le mamalu o lou agaga ou te fia ofu ai. Me se oso masiva ina ua e pai mai. Afio mai a oe, lo matou Alii. Ma faauu mai i le sauniga nei. Le a tatou tatalo. Tama lenei taeao matou faafetai tele ona lou alofa tunoa. Matou aulia mai foi lenei taeao fou i lou alofa ma lou agalelei. A o se taeao faamanuiaga le Atua, e toe faaopoopo i lo matou ola, le soifua o lou atunuu. Faafetai tele i lou agalelei, maleifua mai lou atunuu i fanuga lelei o lenei foi aso fou. Matou faapea ifo i lenei taeao, matou faamanoina lou Suafa le Atua. Matou faalaei ia te oe, matou faapale ia te oe i lou lava viiga, aua e tatau ma onomea ia te oe lou lava viiga. Tama ua alausu lou atunuu, matou faafetai i ou vavega, matou faafetai i mea matautia ma mea silisili ese ua e faia mo i matou, Tama. Ae a lenei taeao, matou alausu, matou lagona le Atua lou pai mai, matou lagona le Atua le matautia o au galuega mamana, ua e toe taitai mai le Alii e le soifua ma le ola o lou atunuu i le faaiuga o lenei foi vaiaso, Tama, i tiute ma faiva, ua tofiina i latou, Tama, latou te galulue ai. Aemaise le Alii o so o se lavasiga i le feagai ai o lou atunuu ma le fatuaiga tausi, le Alii i so o se maota ma so o se laoa. Matou valaau atu ia te oe, Tama, matou folau faatasi ma oe i lenei aso. Afio mai lou Agaga, taitoaluaina i matou uma i so o se mea matou te i ai, totonu o aiga, totonu o galuega, totonu o faleaoga, o so o se mea le Alii e agai atu i ai lau fanau i lenei afiafi. Faamafanafana mai. Au mai matou le Alii e faamanuia i le maimoa faafofoga o lou atunuu. O ai foi le Alii e o lo o faafogafoga mai i lenei taeao, manaomia lau faamalologa, Tama, pai atu lou mana. Pai atu le Alii e lou aao fai vavega, lou aao laveai, lou aao faaola le Alii e i luga o le moega lena, i le maota ma le laoa le Alii e o faafogafoga mai ai le tama, le tinā, le tama ma le teine, le Alii e lo matou Atua. Matou faafetai le Alii, o ou lava faalavalava ua matou malōlō ai. Faamanuia le Atua i au auauna galulue i so o se fatafaitaulaga, o so o se auaunaga le Alii e o lo o talaina ai lou talalelei. Faaaupegaina i matou, Tama, i auupega o le taua, matou sauni e tofasi le taua faaleagaga. Faauu i matou le Alii e, tapenaina i matou ma saunia i matou, Tama, aua le Alii e le galuega folafola o lenei aso. Faamanuia i lou atunuu, taape ai le Alii i so o se faiva lenei aso. Tama muamua, mulimuli oe i so o se mea, le ulufafo ma le ulufale a lau fanau. Faamanuia oe le Atua i lenei taeao. Tumau ia te oe lou lava viiga nei ma aso uma, e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. E muamua ona toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele lenei foi taeao fou, o se taeao matagofie. Ua toe faaopoopo i le Atua i lo outou soifua ma lou nei ola, tatou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea lenei foi taeao fou, i Lona alofa ma Lona agalelei, fai ai ona e silasila mai ma vaavaai atu foi i lenei taeao. Ia viia le Atua o lo o maualuga le faamalologa a le Atua nei o tatou tama ma tinā matutua, aemaise o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faanonomanu i le Alii i so o se maota ma so o se laoa. Faatalofa atu lau o le talalelei, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, mai lava i ona ao seia paia ona iu. Ofo alofa atu ma faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga. Malo le soifua manuia i lau maua le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia ua mafai ona e silasila mai, vaavaai atu, viia le Atua i mea lelei ma mea matagofie ua Ia tapenaina mo i tatou. Malo le usu, malo le taupati foi i lenei vaiaso. Ia lea ua tatou i ai i le aso mulimuli o galuega o tiute ma faiva, pei ona tatou i ai i le amataga o lenei masina lona tolu o lenei tausaga 2026. Tatou i ai i lona aso 6, o le aso Faraile lenei o le masina o Mati. Malo le tauatai, malo le onosai, Ia, malo foi fai o le faiva. Leai lava se mea e maua ma se filemu. Ia, ae faafetai i le Atua i Lona mana fai vavega, tatou maua ai mea uma i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, faafeiloai atu, faatalofa atu le tino Keriso, uo ma paaga i le tatou auaunaga i le Global Kingdom TV. Ia, malo le soifua manuia. E faafeiloai atu foi i lenei taeao i ia i latou uma lava i auauna a le Atua, o Ekalesia, o ministry, ia o lo o lagolagoina le tatou tautua ma launaga i le Global Kingdom TV, ia aua le momoliina o le talalelei i tuluiga o lenei lalolagi, aemaise le maimoa faafofoga mai o so o se Samoa i so o se tafa o lenei kelope o lo o maimoa faafofoga mai ai. Ia viia le Atua i lenei taeao, tatou alafai mai i fanuga lelei. Ia ua e silasila mai ma ou vaavaai atu i le matagofie o le Atua. Ae me le ave se patipati e viia le Alii i lenei taeao i Lona alofa tausi ia te i tatou. Ia i Lona alofa mutimutivale ia te i tatou. Lea ua tatou maua ai le manuia. Mai le tala a le fai Salamo, lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova, o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu atu i Lona suafa paia. Faapena le agaga o lenei taeao ma aso uma o le tatou savaliga, i le alausu ai i lea taeao ma lea taeao, ia faamanu atu o tatou agaga iā Ieova. Mea uma o i totonu ia te i tatou, o lou malosi, o lou tamaoaiga, o mea uma tatou te maua, ia tatou faamanu atu ai iā Ieova, i Lona suafa paia. Amene. Mai le tala a le fai Salamo, Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina au amio leaga uma lava, okaoka se matautia o le Atua. Tatou te agasala pea, tatou te amio leaga, tatou te soli tulafono, tatou te le manatua le Atua. A o ia lena, lou agaga e faamanu atu i Lona Suafa Paia, aua foi ne i galo se mea tasi o ana meaalofa. Amene. Ia, faatalofa atu tatou aiga i luga o upega tafailagi, tatou YouTube Live ma le tatou Facebook Live. Faamanuia tele le Atua i le mafuta mai o si o tatou aiga. Ia, faafeiloai atu le uso auauna ia Revival, mafuta mai foi i lenei taeao i le tautua ma launaga le tatou RCTV Channel 10, ia, i si o tatou atunuu pele o Samoa. Malo le usu, malo Revival, ia le Atua i lenei taeao. Haleluia. Faafeiloai atu foi i le tuafafine i le alii Natasha Faaita Hope, mafuta mai i Hawaii. Malo le soifua manuia. Te alofa tele mo oe le tuafafine. Ia faafetai foi mo le auaunaga i lenei taeao matagofie. Malo le onosai, malo le faatuatua. Faafetai tele mo le upu a le Atua sa fogafoga i lenei taeao. Viia le Alii, faatumauina pea le agalelei o le Atua aemaise o Lona faamalologa, ia aua ou faiva o lo o feagai ma oe i le valaauina. Faafetai, faamanuia tele le Atua i lenei aso. Ia aemaise foi le uso auauna, uso i le talalelei, susuga i le faafeagaiga, Tito Luaiva ma le faletua ia Talalelei, mafuta mai lenei taeao. Malo le usu. Pastor, faamanuia tele le Atua i lenei taeao. Manuia foi le feagai ai ma galuega. Faafeiloai atu foi i lenei taeao a Easter, Easter Musika, faafetai le mafuta mai. Faamanuia tele le Atua. E gata foi i lea, faafeiloai atu i le tinā Malolo Manumalo po o le faletua Julieta Uli, ia mafuta mai Hawaii, Las Vegas, I mean Amerika. Faafetai, faafetai tinā le mafuta mai. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe le tinā. E i le agalelei o le Atua i le toe taliu atu i Hawaii, ia faamanuia foi le Atua i luga o le ea, so o se ala o le auia faalaolao e le Atua ala uma. Faafetai foi le mafuta mai lenei taeao. Anthony Khan Iosefa Tanuasa. Ia, faafeiloai atu Amerika Samoa, le motu o fiafiaga. Faamanuia tele le Atua i le agai mai i lenei taeao, aemaise le alausu i tiute ma faiva. Ia le Atua, faafetai le mafuta mai, ia ou te alofa tele mo oe le uso auauna. Faamanuia tele le Atua. O le moomooga lena o le fai salamo. O tatou agaga, o tatou tagata lilo, ia tatou faamanu atu iā Ieova. O mea uma o i totonu iā te i tatou, faamanu i lona suafa paia. Faamanu atu iā Ieova, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Amene. O le Atua faamagalo, o le Atua alofa, o le Atua fuā. Amene. E fuā le Atua i lana fanau. Amene. Mea lea faaletonu i taua e fuā le Atua. Amene. O le faamagaloina au amio leaga uma lava. Viia le Alii, o le Atua faamagalo. Viia le Atua. Faatalofa atu i le uso auauna, le susuga i le toeaina, ia, Elder Siosi Efu. Ia, mafuta mai foi i lenei taeao, faamanuia tele le Atua. O le faamagaloina au amio leaga uma lava. O le faamagalo i o tatou solitulafono uma lava. Aua tatou te agasala i aso uma, mai le tala Roma e 3, 23, auā ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo ai le viiga i le Atua. Amene. Viia le Alii, ae faafetai i le Atua i ona manuia, ua e talia ai Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lou ola. Avea ai tatou ma fanau a le Atua. Amene. O le faamaloloina o tatou maʻi atoa uma. Amene. E maua o tatou tino augavale i maʻi o le tino, i gasegase o le tino, i so o se faamaʻi, i so o se maʻi e oo mai. Amene. Ae a? O le Atua faamalolo. Viia le Alii. O le Atua faamagalo. Viia le Alii. O le na faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. Viia le Atua. Atonu o lo o e faafofoga mai lenei taeao ma e maimoa mai foi lenei taeao, o lo o i ai se molimau ola ia te oe, se mea lelei na faia e le Atua ia te oe. Amene. O le na faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. O le na faapaleina i tatou i le alofa ma le alofa mutimuti vale. Amene. Praise the Lord. Yes. O le Salamo lena e 103 a. O moomooga o le fai Salamo na ia faapea ifo ai lou agaga e faamanu atu ia iā Ieova. Amene. O mea uma foi o i totonu ia te au, faamanu i lona suafa paia. Amene. Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Amene. Mai o le malie ai lou manao i mea lelei uma lava. Viia le Alii. Pe leai se mea i lou lima, a o le malie ai lou manao i mea lelei. O le na te faaatoa ia te oe. Amene. O le na te faamafanafana ia te i tatou. O le na te aumaia le filemu ia te i tatou. Amene. O le na te aumaia le, le toafilemu i taimi faigata ma taimi o puapuaga. Haleluia. Ia faatalofa atu le uso auauna, le susuga i le faafeagaiga a Fitz, le taeao le mana mafuta mai foi i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua Pastor, alofa tele atu mo lau susuga i le faafeagaiga, ia aemaise foi le uso auauna a Elder Tiatia Leone Alo Tapuvae mafuta mai foi i Melipone, faafetai le mafuta mai. Amene. O le malie ai lou manao i mea lelei uma. O le faafouina lou taulealea faapei o le aitu. Amene. Viia le Alii. Faapena le lagona lenei taeao ina ia aua ne i galo ia te i tatou le na faia i tatou. Aua ne i galo ia te i tatou o le Atua o lo o soifua, e aoao Lana pule, e silafia e Ia mea uma, o Ia e i ai mea uma, o Ia o le Atua malosi. Mai lea e a le fai Salamo, Faamanu atu ia ia Ieova, i Lona Suafa Paia, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Amene. Viia le Atua. Ese la ma le faamaoni o le Atua, aua o Ia na te faamagaloina a tatou agasala, o Ia na te faamalōlō i o tatou maʻi atoa uma, o Ia o le na te faaola ia i tatou ai mea uma lava tatou te savalia i lea aso ma lea aso ma lea aso. Amene. Fai foi lea tatou te folau lenei savaliga o lo o tatou i ai mai le tala a le fai Salamo, E ui lava ina ou savali le vanu o le ata o le oti ou te le fefe i se mea leaga. Amene. A o ia lena, o le na faaolaina mai tatou ai le gutu o le tuugamau. Amene. O lo o i luma le oti, o lo o i tua le oti, o lo o i ai le oti i so o se mea, e na te lamatia lo tatou ola. Amene. A o ia lena, o le na faaolaina lou ola ai le tuugamau. Amene. O le Atua lena lea se. Amene. E tapuai ai le au kerisiano ma le au faatuatua e pei ona aumai e le tama ia George, ia Siaosi, o le Salamo 103. Amene. Mai o le na te faapale ia te oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. Haleluia. E ese le faamaoni o le Atua i Lana upu. We have been called, we have been crowned. Amene. And we have, we have been sent. Ah, ua uma ona faavalaauina i tatou, ua uma ona faapaleina i tatou, lea ua auina atu i tatou. Fai mai a le tala a le Tusi Paia, e auina atu foi outou i le vao luku feai. Amene. Ia outou o, tala'i atu le tala lelei. Amene. Fai nuu uma lava ma sou, ua papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia tatou manatua la i le taeao lenei, aua ne i galo ia te i tatou se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagalo, o le faamalōlō ia te i tatou, o le na te faaola ia i tatou ai mea uma lava, o le na te faapale ia te i tatou i lona alofa mutimutivale, o le malie ai o tatou manao i mea lelei uma. Amene. O le faafouina lou taulealea faapei o le aitu. Ese le faamaoni o le Atua. Amene. Faafetai atu i le Susuga ia Siaosi mo le faamanatu i lenei taeao. Amene. E faia e Ieova mea tonu uma ma faamasinoga ia i latou o e sauaina uma lava. Amene. Fai foi lea e ʻinoʻino tagata ona o le mau ia Keriso. E itagia oe ona o le talalelei. Viia le Alii. Ae fai mai le tala a le fai Salamo, E faia e Ieova mea tonu uma ia te oe, ma ana faamasinoga mo e ua sauaina uma lava. Viia le Alii. Afai na faailoa e le Atua ona ala iā Mose, e faailoa foi e le Atua ona ala iā te i tatou. Amene. E le o, we're not alone. Afai ua au le Atua ma ma'i tatou, o ai se faasagatau mai? O ia o le ua ia faailoa mai ona ala iā te i tatou. O upu ia a le fai Salamo, a, na ia faailoa ona ala iā Mose, na ia faailoa ona ala iā Iosua, na ia manatua le tagata o Noa, na ia valaauina le tagata o Aperamo. Amene. Haleluia. A o ia o Ieova o le na te faia mea tonu uma lava. Amene. Aua la e te popole i le tagata e fai mai mea leaga ia te i tatou. Aua tatou te popole i tagata latou te upu leaga mai ia te i tatou. E oo lava i le taimi e taitaiina ai tatou i falepuipui, ma fasiotia i tatou, ma faasauaina i tatou ona o le talalelei, a o le Atua, o Ia o le na te faailoa mai ona ala ia te i tatou, o Lana fanau. Viia le Alii. Viia le Atua. Amen. Ah, we are more than conqueror in Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Faafetai le faasoa. Viia le Atua, faafeiloai atu foi ia le susuga ia Faafouina Tanielu, faafetai le mafuta mai. Faia e le Atua mea tonu, e E faia e le Atua ana faamasinoga mo e ua sauāina uma lava, ina te faailoa mai ona ala ia te i tatou. Pe afai e a? Pe afai tatou te manatua le Atua. Manatua le Atua e te le i tuua lou maota ma lou laoa. Amene. Manatua le Atua i lou fale faigaluega. Manatua le Atua i, i, i le fanua. Manatua le Atua pe e alu i lau aoga. Amene. Ona a lea, ona faailoa atu lea e le Atua ia te oe o ona ala. Aleluia. Mai e alofa mutimuti vale ma fuā mai e ova ia te i tatou, e tele gese lona toasā, ae tele lona alofa. Amene. Viia le Atua. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga Samuelu Taavao, malo le soifua manuia. O le Atua lena lea tatou te auauna ai. O le Atua lena lea tatou te faatuatua ma talitonu ai. Amene. Le fai mai le tala a le fai Salamo e pei ona aumai e le tatou aiga i le taeao lenei, o le na te aoaʻi mai pea lava ia te i tatou. Amene. Ina ia tatou a faamoemoe atu ia te Ia, faalagolago atu ia te Ia, e le o le poto, e le o le atamai, e le o le tamaoaiga, e le o le malosi o le tagata. Mea tala le Tusi Paia, e le o le fitafita, e le o le malosi. Aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto, le tagata malosi i lona malosi, le tagata mauoa i ana oa. Ae a, o ia o le Atua na te aoaʻi mai pea lava ia te i tatou, ina ia tatou faalagolago atu ia te Ia, tatou faamoemoe atu ia te Ia. Amene. So always humble ourselves. Maua e tatou le loto maualalo, savali i luma o le Atua ma Lana amiotonu, pei o le tatou faasoa i le aso ananafi. A, tau ona ofu o tatou ofutau atoatoa mai le Atua, e mafai ai ona tatou a tetee atu i u fanafana le fili, e sola ese ai le fili ia te i tatou. Viia le Alii. Hallelujah. Amen. Nothing can separate us from the love of God in Jesus Christ. Hallelujah. Amene. Leai se mea na te faatea eseeseina i tatou mai le alofa tunoa o le Atua. Amene. Mai lea o le tala a le fai Salamo, Auā e pei ona maualuga o le lagi i le lalolagi, e faapea foi ona tele o lona alofa i e matatau atu ia te ia. Amene. Faamaoni. Mea lava le tatou faamalosi i le aso ananafi, ia fusia outou sulugatiti i le faamaoni, ma ia tutumau outou. Amene. O nisi e lauga, o nisi e folafola, o nisi e aoao le upu a le Atua, a o le le faamaoni ia. Amene. Viia le Atua. Amen, amen. God rejects the pride and give grace to the humble. Amene. E tetee le Atua i le, i le tagata faamaualuga, ae na te avatu lana, ae na te avatu lana alofa tunoa i e loto faamaualalo. Amene. Viia le Atua. Mai la e pei ona maualuga o le lagi i le lalolagi, e faapea lava ona tele o lona alofa mai e matatau ia te ia. Amene. Praise the Lord. Fear God. Ah, matau i le Atua. Viia le Alii. Mai e, e faapei ona vāvāmamao o Sasae ma Sisifo, e faapea lava ona faamamao e ia ia te i tatou o a tatou solitulafono uma lava. E vaai ai le taimi a e te salamo ai, o le taimi a tatou te fulitua ai mai le agasala, e pei a o le vāvāmamao Sasae ma Sisifo, e faapea lava ona faamamao e le Atua o a tatou solitulafono. E le toe manatua e le Atua lou tuanai. E le toe manatua e le Atua lou leaga. Pe a, pe a o le taimi ou te talia ai o ia e fai ma alii ma faaola i lou olaga. Amene. Haleluia. O le Atua lena lea tatou te auauna ai. That is the God we serve. Ah. O le Atua o le lagi ma le lalolagi. O le Atua o tagata ola uma. O le Atua o Samoa. Amene. O le Atua o tagata faatuatua uma. Viia le Alii. Viia le Atua. Praise the Lord. Amen. If you fear God, you fear nothing else. But if you don't fear God, you fear everything else. Moni ma faamaoni. Ah. Viia le Alii. Aua ne i ai se mea e faamatauina i tatou. Aua ne i ai se mea e te fefe ai. Aisea? Leaga lea ua ia te i tatou le alofa tunoa o le Atua. Lea ua ia te i tatou, ua foaina mai ia te i tatou lea, le pule ma le mana tatou te soli ai gata ma akarava. Praise the Lord. O le a le uluai malelega a Iesu Keriso i lana misiona, inā sala mo ia outou, auā ua lata, lata mai le Malo o le Atua. Amene. Viia le Alii. Simple ia o le, o le, o le principle, po o le finagalo o le Atua. Salamo, o le a, o lou liliu ese mai le, le agasala, leaga e alofa le Atua i le tagata, ae inoino o le Atua i le agasala. Mai lea o le tala a le fai Salamo e pei ona tatou faitauina i le taeao lenei na aumai e le Susuga i le Toeaina, a, e faapei ona alofa mutimuti vale o le, o le tamā i lana fanau, e faapea lava ona alofa mutimuti vale o Ieova i e matatau ia te ia. Amene. Pei e, I think let's go to the scripture. Ah, pei e, o le fuaiupu na e agai mai lalo, 13 po o le 14. Ia lea, ah. Mai le, mai, fuaiupu na e 12, e pei ona vavamamao o Sasae ma Sisifo, E faapea lava ona faamamao e ia ia te i tatou o a tatou solitulafono. E faapei ona alofa mutimuti vale o le tamā i lana fanau, e faapea lava ona alofa mutimuti vale o le Alii i e matatau ia te ia. Amene. Aleluia. Ese le faamaoni o le Atua i lana upu. Oh. Praise the Lord. O le Atua faamaoni. Viia le Alii. O le na te a, alofa mutimuti vale mai ia te i tatou, o i latou uma o e matatau ia te ia. Leaga ua silafia e le Atua mea uma. Amene. Silafia, leaga o tatou o palealii o galuega foafoa a le Atua. Viia le Alii. E leai la se mea e le silafia e le Atua i o tatou tagata, mai lava i le, le alofi o tatou vae seia paia o tatou tumuai. A na fai mai ai le upu a le fai Salamo, auā ua silafia lava e ia le mea na fai ai tatou. Amene. Haleluia. Viia le Alii. O le faamaoni lena o le Atua. O le alofa silisili ese lena o le Atua. Aua ne i galo ia te oe e oo mai le oti, tapena. Viia le Alii. Tele o tagata e le tapena i le aso e oti ai. Amene. Tele o tagata e le sauniuni, e le tapenapena. Leaga e tatau ona tatou sauni ma tapenapena. Me a le tala a Iesu, mataala, matatalo, sauni ma tapena, aua tou te le iloa le ituaso ma le itupo e sau ai le atalii o le tagata. Ae fai mai a, e sau e pei o le gaoi i le po. Amene. Haleluia. Sau iā Iesu. Amene. Talia Iesu i lou loto. E lelei mea uma iā Iesu. O a mea uma tatou te faia, tatou te faia ona o le finagalo o Iesu. Amene. Yes, God is omnipresent, He present everywhere at one time, nothing is hidden from him. Amen. Faafeiloai atu ia Veronica Apa, ia malo, faafetai le mafuta mai tama lenei taeao, manaomia e lou afafine le faamalologa mai ia te oe. O matou fata atu ia te oe lenei taeao le Alii e, mai lava i lona tumuai seia paia le alofi o ona vae, faamalolo ia te ia. Lou toto le Alii e, pai atu ai lou mana, manava atu ai le Atua le ola. Pai atu le Atua lau faamalologa, ua o matou talitonu o lava faalavalava. O matou malolo ai tama e pei ona matou faalogo i lau upu i lenei taeao. O oe lava na e faamagaloina a matou amio leaga uma lava, na e faamaloloina o matou ma'i atoa uma i le taeao lenei. Faafetai le Atua i lau faamalologa. Faafetai le Atua i ou vavega. Faamanuia i le tuafafine po o le tina ia Veronica, manaomia le tatalo o le faamalologa. Le Atua pai atu lou aao faivavega, faamalolo ia te ia, i lou Suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Alii. Pei lava ona tatou faasoa ma tatou talatalanoa i lenei aso, ia, lea tatou te le i faitauina le tatou tusi faitau. Amene. O le faafetai i le Atua ona o le O Lona Agaga taitai. Viia le Atua, o Lona Agaga fesoasoani ia te i tatou, o Ia na te faaatoatoaina lo tatou vaivai. O Ia na te faaatoatoaina mea uma tatou te vaivai ai. Viia le Alii. Mai lava le tala a le faisalamo, o le tagata e pei o le mutia ona aso, e pei o le fuga o le vao. Amene. A oo la i le taimi e agi mai ai le matagi, ona, ona mou lea. Amene. Ua le toe iloa atu le mea sa i ai le mutia. Aua ne i galo ia te i tatou le Atua, leaga e i ai le aso e oo mai ai le oti, a ia oo mai le oti ua e tapena. Ia oo mai le oti ua e sauni e te feiloai ma lou Matai. Haleluia. Viia le Alii. Pei tatou o le mutia ona aso. Pei o le fuga o le vao. Amene. A o le alofa o Ieova, mai lea o le tala a le Tusi Paia, e mai le vavau e oo atu i le faavavau. O le laina mulimuli nei, i e matatau ia te ia. Mai vaai lea i le faamaoni o le upu a le Atua lea faamanatu mai mo tatou i le taeao lenei. Faafetai atu i le Susuga i le Toeaina, aumai le tatou Salamo lena e 103. Ae le o le tatou Tusi Faitau lena i lenei taeao. O le tatou Tusi Faitau o le Ioane muamua, fuaiupu 12. A o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia. O le a le manuia? Ua taua ai oe ma aʻu o le afafine ma le atalii o le Atua, ua avea ai tatou ma fanau a le Atua. Fai mai lea o le tala a le faisalamo, A o le alofa o Ieova mai le vavau e oo atu i le faavavau lava lea. Amene. I e matatau ia te ia, o lana amiotonu foi e oo i le fanau a latou fanau, ma fanau a fanau a fanau. Amene. Lava lea le faamaoni o le Atua. Ah. Glory. Manatua le tatou malu taeao faaleagaga i le aso ananafi. Ia fusia outou sulugatiti i le faamaoni. Amene. Ma le a? Tali pupuni. Viia le Alii. O le amiotonu. Praise the Lord. Viia le Atua. Tau ia te oe. He tatau ia te oe. Se i toe nei tasi atu ai le tatou tusi lea ananafi. Mai le tatou faitau lea i le aso ananafi. Ah. I le Efeso na e ono, a lona fuaiupu na e 14. Inā tutumau ia outou o fusia outou sulugatiti i le faamaoni, ia oofu foi outou i le ufi fatafata o le amiotonu. A lea fai mai le faamanatu mai a le agaga o le Atua i le taeao lenei, a o le alofa o Ieova e mai le vavau e oo atu i le faavavau, i e matata'u ia te ia, a o lana amiotonu foi e oo atu i le fanau a latou fanau. Amene. Tautuana lea, le ufi fatafata o le amiotonu. Ia e faia mea tonu uma i totonu o lou aiga, totonu o le siosiomaga lena e te i ai, totonu o le nuu, totonu o le galuega a le Atua, totonu o le Malo o lo e tautua ma e auauna ai. Amene. Aua ne i e tuua le lua feagaiga ma le Atua. Viia le Alii, mai e manatua i tatou e le Atua. Praise the Lord. Aleluia. Faafetai la le loto i le Atua i lenei taeao, leaga o le Atua, o Ia na te faatumauina Lona nofoalii i le lagi. Viia le Alii, o Ia e pule aoao i Lona Malo. Viia le Alii, aua la ne i ai se mea e vaoia lou faamanu atu iā Ieova. Viia le Alii, aua ne i se mea e taofia lou, lou, lou tagata vivii. Have a thankful heart. Ia iā te oe se loto faafetai. Amene. Ma ia e faalologo i luma o Ieova i lona siufofoga. Le a le mea o lo o fetalai mai ai le Atua iā te oe? Amene. Viia le Atua. Afai le te usu i le fanua, o le te alu i uta le maumaga, manatua le Atua. Amene. Afai le te alu i le sami, manatua le Atua. Afai le te alu i lau galuega, manatua le Atua, leaga o le alofa lena o Ieova, le fai mai mai le vavau e oo atu i le faavavau, i e matata'u ia te ia, i e faatuatua ia te ia, i e faalagolago ia te ia, i e faamoemoe ia te ia. A o lana amiotonu foi e oo i le fanau a lana fanau, i e tausi i lana feagaiga. Amene. O i latou uma o e manatua foi ana poloaiga. Amene. Aua ne i galo ia te oe poloaiga a le Atua. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te oe le lua feagaiga ma le Atua. Praise the Lord. Faamanu atu iā Ieova. Amene. Viia le Alii. O mea uma lava na faia e ia, o lo o pule aoao ai Ieova. Amene. Ia, manatu o le a tatou o i le tatou tusi i lenei taeao. Ia, e faamalosia ai pea i tatou. Ia, na ua e silasila mai luga o le tatou polokalame, o tatou o fanau a le Atua. Faatalofa atu, ia, le, le uso, po le auauna a le Atua, le susuga ia Tama Fama, ia, po le uso ia Mose, ia, faigata Tama Punefu, ia, alofa atu, faafetai le mafuta mai, ia faamanuia tele le Atua. O le tatou mau naua i luga o le Ioane muamua le fuaiupu 12, lea ua, ua liu tino tagata mai le Faaola o Iesu Keriso, sa i le amataga o ia. Amene. Viia le Atua, sa i le, i le itu taumatau o lona Tama o ia, o ia foi o le Atua, o ia lava sa i le Atua i le amataga. Praise the Lord. Amene. O le faamaoni lena o le Atua, lea ua, lea ua faaali tino mai le alofa tunoa o le Atua. Lea ua fai le tino o le alofa tunoa o le Atua, na saunia ai e le Atua lona lava alo pele e toatasi. Amene. O le na faia mea uma lava. Mai le tala a le Tusi Paia, o le tagata lea, e leai se mea na faia e le i faia e ia. E vaai le matautia o le Iesu lea e te auauna i ai, le matautia o le Iesu lea e te molimau ai, mai sa ia te ia le ola. Amene, mai o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Viia le Alii. E matautia le tupu, lou faaola, lo tatou Alii o Iesu Keriso, sa i le amataga o ia, fai mai o ia o le loukou Sa i le amataga, sa i le Atua, o le Atua foi o le loutou. O ia lava sa i le Atua i le amataga. Amene. E ia la'u tamaitala lea e fai soo ai si a matou Ekalesia. E le se tama'i Iesu, lau Iesu. Amene. O a mea uma e te mana'o i ai, talanoa i ai, fesili i ai. Amene. Leaga o ia o le loutou sa i le amataga, sa i le Atua, o ia foi o le Atua, o ia lava sa i le amataga, na ia faia mea uma lava. Amene. Lea ua, ua liu tino mai lea, o le faaolataga a le Atua mo i tatou. Amene. Pe fea la na, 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 na fausia le lua mafutaga ma Iesu? Lea, lana upu, leaga o ia o le upu. Amene. Mai lea o tala tagata lea o le mau a le tagata lea Ioane, o ia na faia mea uma lava, e leai foi se mea e tasi na faia e le i faia e ia. Amene. Sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Fai mai lea o le tala a le tagata lea Ioane, Ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i talia e le pouliuli. Amene. Lea la e faamaonia mai ai le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Leitioa, a. Leitioa a le talia e tagata Iesu ma le tatou talaiga ma le tatou molimau, leaga e le talia e le pouliuli le malamalama. Amene. Viia le Atua. Meia ua auina mai o le tagata na auina mai mai le Atua. Tagata lea, sau e fai ma molimau, sau e fai ma teuteuala. Amene. Ina ia molimau atu lea lava malamalama, o a mai lau molimau? O e faasusulu atu ma faapupula atu le malamalama o Keriso, o ia o le ola. O ia o le alo o le Atua. Amene. Ia la fai mai le tala a le tagata le Ioane. Na ou sau a'u o le molimau, ina ia molimau i le malamalama, ina ia talitonu i ai tagata uma lava ia te ia. Ke iloa le mea lea ua tupu i le taimi lenei. A, ua le pei tatou o le molimau a Ioane, e molimau i lea lava malamalama, ina ia talitonu tagata uma iā Iesu Keriso. A o le mea lea ua i ai le molimau a tatou i le taimi lenei, ua molimau ina ia talitonu mai tagata ia te i tatou. Amene. Leitioa a femisaʻi auauna a le Atua. Haleluia. Ua sese le agaga o le molimau. Mai tala Ioane, e le o aʻu o le malamalama, a ua sau, a ua sau o ia ina ia molimau i lea lava malamalama. O le purpose lea a le tamaloa, na sau e teuteu le ala. Na sau e molimau le malamalama ina ia talitonu tagata iā Iesu Keriso. A o le malamalama moni, mai le tala Ioane, a o le malamalama moni na te faamalamalamaina tagata uma lava, o le o loo maliu mai i le lalolagi. Amene. Le Iesu lena, le Keriso lena, o le na faasatoloina, o ia lena o le malamalama moni. Mai lea o Ioane, sa i le lalolagi o ia. Na ia faia foi le lalolagi, ae le i iloa lava ia i le lalolagi. Vaai le matautia o le molimau a le tagata. Aleluia. Maliu mai o ia i, i lona lava nuu, ae le i talia o ia i ona lava tagata. Praise the Lord. Te iloa Samoa ua maua lou avanoa, maua lo ta avanoa ona e le i talia le malamalama lea e lona lava nuu. Ua maua lo ta avanoa Samoa ona e le i talia le malamalama lea e ona lava tagata. Fai mai loa lea o le tala a le tagata Ioane, a o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. Fai lea o le tala a le tamaloa, e le o, aua o i latou e le o le toto na fanau ai, e le o le manao foi o le tino, e le o le loto foi o le tagata, a o le Atua. Amene. E vaai le tele tele o le ta avanoa ua maua leaga na maliu mai le Keriso, na afio mai Iesu le Faaola, ae le i talia o ia e lona lava nuu, e le i talia o ia e ona lava tagata. Mai lea o le tala le molimau a le tagata Ioane, o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia taua i tatou o fanau a le Atua. Ua i latou e le o le toto na fanau ai, e le o le manao foi o le e le o le manao foi o le tino, e le o le loto foi o le tagata, a o le finagalo tutasi o le Atua. Amene. Lea ua liutino tagata le loukou. Mai le tala Ioane sa mau faatasi o ia ma i latou. Na matou matamata i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le Alo e toatasi o le Atua le Tama. Mai ua tumu o ia i le alofa tunoa ma le faamaoni. O a mai lau molimau? O a mai lau tautala e pei o le feau o le savali o le talalelei i le tuutuulima le afi? Na amata ai le tatou auaunaga i lenei taeao. O e talia le malamalama lea. O e talia le loukou, le alii o le ola. Mai tala Ioane sa mau foi o ia ma i tatou. Na matou matamata i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e toatasi o le Tama, ua tumu o ia i le alofa tunoa ma le faamaoni. E lelei le Atua, a o e folau i lenei aso, o oe o le tagata manuia. O oe o le tagata ua valaauina e le Atua. O oe o le tagata ua filifilia e le Atua. O tatou na tofia e le Atua anamua. O tatou o tagata ua faatauina. Ae manaomia lo tatou molimau atu o lea lava malamalama. O ia ua liutino tagata mai le loukou sa i le amataga, sa i le Atua i le amataga, o ia foi o le Atua. Lea ua tatou maua ai le togiola i lona toto. Faafetai i le Atua ona o le taulaga na ia saunia ma ia tapena tatou maua ai le avanoa, leaga e leai se tasi na saili i le Atua i le lalolagi ma lalo ifo le lalolagi, ae le i maua se tagata. E leai se tagata e agavaa i le taulaga o le togiola. Mai lea o le Atua, lou atalii, sauni o oe e fai ma togiola i le lalolagi. Molimau lena Ioane, na alaga ai le tagata Ioane. Na ia molimau ai, fai mai lea o le tala Ioane, Amene, ou te le i sau ina ia talitonu mai tagata ia te au. Amene, a o le o loo mulimuli mai, e sili atu o ia ia te au, auā o ia na muamua ia te au. Amene, mai lai le faamaoni o le upu a le Atua. Amene, faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao. Faamanuia le Atua i le feagai ai tiute ma faiva. Mai lea o tala a Ioane, o lona tumu ua maua ai e i tatou ma lava le alofa tunoa, e faaopoopo i le alofa tunoa ua ia te i tatou. Amene. Auā na tuuina mai e Mose le Tulafono, a o le alofa tunoa ma le mea moni mai iā Iesu Keriso lea. Amene. Viia le Atua. A o le molimau lena a le tagata o Ioane. Amene. Auā e le i vaaia le Atua e se tasi, a o le Alo e toatasi o loo i le fatafata o le Tama, o ia ua ana faailoa mai o ia iā te i tatou. Aua la ne i tatou o e molimau ina ia talitonu mai tagata ia te i tatou, a ia talitonu tagata i le alava malamalama. Amene. Auā a talitonu tagata i le alava malamalama o le Keriso toe tū, tanumia ma toe soifua manumalo mai i le tuugamau, ona iloa lea e tagata o le Atua, auā e le i vaaia lava le Atua e se tasi, a o le Alo e toatasi o le Atua. Amene. Lea ua, ua liutino tagata. Amene. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao, o tatou savali lena o le talalelei, o le malu taeao faaleagaga. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. Amuia oe. Amuia i tatou na le talia loa e Iutaia e lona lava nuu, e le i talia e ona lava tagata, ae talia e nuu ese. A o i latou uma, o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i tatou ma fanau a le Atua. Amene. Praise the Lord. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao. Tama, e lou agalelei lou atunuu. Faaatoa e oe Agaga Paia le galuega a le tagata, ua na o se mea faigaluega. Tama o ai faafogafoga mai lenei taeao manaomia lau faamalologa, maise le Alii e o so o se manaoga topito o lo o taoto i o latou finagalo le Alii. Pai atu, pai ane, pai ifo lou mana le Alii e, faafeiloai so o se manaoga i le taeao lenei i le suafa o Iesu le Nasareta. Faamanuia le Atua i le taape ai o lou nuu i lenei taeao i tiute ma faiva ua e valaauina ai i latou Tama. Matou faalogo i lenei taeao, fai matou ma molimau ina ia talitonu tagata i le malamalama i Iesu Keriso o ia o le Faaola ua liu tino tagata. Amene. Faamanuia i lou atunuu pele o Samoa. Amene ma amene ma amene. Ia, tumau i le Atua lona viiga e faavavau, e mai ia te au nei, la outou auauna e tautua mo oe. Faamanuia tele le Atua i lenei taeao. Tatou feiloai i le manaia o le manava o galuega. Soifua ma ia manuia. Ierusalema ma Iutaia uma lava, o Samaria, e oo i tuluiga o le lalolagi. Faa-evangelia le lalolagi. Faa-evangelia le lalolagi. Faa-evangelia le.